Segunda-feira dadeer ne'e adeptus maniak bola Timor-Leste halibur an iha Jardim Bebora Dili, asiste hamutuk finál Copa Mundial FIFA 2026 entre ekipa España ho Argentina, iha estádiu MetLife Stadium 4, New Jersey, Estadus Unidus. España asegura sira-nia títulu daruak iha Mundiál, hafoin Ferran Torres marka golu desizivu iha minutu 106. Portantu, Argentina hetan redusaun ba jogadór na'in 10, hafoin Enzo Fernández hetan kartaun mean daruak iha tempu parajen nian. Vitória ida-ne'e kria istória foun ba futeból españól, no ofisialmente lori Copa Mundial FIFA 2026 ba rohan. Iha Jardim Bebora, golu Torres nian hamosu kedas aplauzu adeptus La Roja, hakuak malu, kada bandeira no kanta hodi selebra sira-nia títulu ne'ebé hein kleur ona. Atmosfera asiste hamutuk nakfila, nakfila ba festa boot ida, ho momentu barak ne'ebé grava no fahe iha rede sosiál. Iha parte seluk adeptu Argentina ne'e labele subar ninia tristeza. Balun nonook, balun tanis, maibé balun nafatin fó basa liman, hatudu respeitu ba ekipa nasionál Argentina, ne'ebé la konsege defende sira-nia títulu 2022. Maske selebrasaun no tristeza akontese simultaneamente iha fatin ida de'it, maibé grupu adeptus husi ekipa rua ne'e hatudu maturidade no respeitu ba malu. Asiste hamutuk iha Jardim Bebora termina ho dame, husik hela memória sira husi finál dramátiku ne'ebé taka Copa Mundial FIFA 2026 nian. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.